Ang just kapag 5 lakh taka marinay, no 5 lakh just kapag tini bitikar de ni to sai gari phalika. Agi ni sai nokon nung bai kajana puru. Tamo honai norok kisisa hamjak laimani kokthero sangla musung. Bobo hage nung hamjak kabono. Yakaba sakri ni pakri ni kok sawi da. Bo sawo ang yang no nukung khawai tongna nang bane bare ni borok ba ang nang ba jebar ma ba nang ba kajo tongna kup kuri basa ba. Ang lor nok tanggal tongna na jinai. Kaja kha boja kha kai nok tang lai kha tangla pore kha bo e di setting kai jaka dumi khale nok nok khale e ko moti kha nok du ta kala choni kha sama ni jagala bo mang ni mazak buma tini tamoni bagoi social media o masaka ang ong khang kha norong oino bosong bai ta kaijak bai di tini ang ong man hai norong tangda ari mora nizile tongna ring yangoi no tabuk nizi theka sible ha abar nizi mo ta kha buino sanan thayu nung haya asuk bui gadaya nung kaijak hinoi sin tiprazuk onek kaham kam tong nung kaijak hinoi kaijak baksa baksa nin tim butongo nin ko bozai kuroi nin ko bo tim tongo mane nini nung hai oino bosong no nanai bo chini tiprazuk tongo masa mangloi joto tiprazuk no saya je baksudi tomung tongoi wan charong no oino bosong bai kaijang nai o baksudi rong no santini sanani ma phayo tam hini sabaika 5 lakh rang bhai ke sunai gari instrument bhai ke sunai o 5 lakh rang ke tam man chadman guys je busai oino bosong tha busai gari paina hinoi rabat bagan falka gede bini bihing ni mungoite borong kuni baksa kai lun namani onek tongo sotin asa lun dokamo joton saiman na je nanai dokta i abona mani rabat bagan kalisa phali re hoka gai lun kisana ka aboni bagai gari paikata do gai gari ko ekdin instrument so gabat bini selatam khaika moharani puro khari thangka moharani bo gedam ne bagai bini chin tipra jungno yakaroi bini gari dok phaloi oino jaga khari thangka ta moharani bo gedabuk bihik to jungjala kaleke basa mangnai tu delhi no rang puisa bhai ke palinai ta basa ji kuri khangke bo bhai ke palinai tension nangja bosai ka oino buri besi songsar kai tongai kha samri ka oi ai fast bihik bai ke tabuk bihik kai ada pota kepala tok hi kata tam ningke tam nan bagai bahai chin tipra jog na samung so ong aboke sini tipra sarok no chin tipra sani kok khanaya sai siman tongo borong bosong bai thang kai din chalcha tuyong nong nugui man kana facebook ro ko bang mano camera sagai khorokse chin tipra ko tipra juk no asuk riwi borong kunai ganda samane abo nong nugui man kana e amai satok pitok man nai hinino norong ta thangbai di je next generation ni sirai rong sanmo sungo je kwangma borok oino bosombai kurungoi tongnai rong no please norong ta kurung di tam nike borong hai norong bo mazra mani mano tam nike buini borong no nijini borok hai bhai ke bisas khainai nijini borok ingle buini borok niji bai nijile bisas to mota moti khaimano khaime phano bat buini borok bai nin kok belai phelai nai tam nike chini khorokse tipra juk tini jaga jomin phalai gari goru phaloi rang langai kharta ka chela tabuksin tipra jukni sago poza ki poza hai rozi pega delhi sal pege je jaga phantang ni lun mamang 5 lakh rang haro hodi hai gari instrument rohodi hinai taba busa mangni bai onek jala pora nangoi matong ha tamnan bagoi khasia agi saimanya da no agi saiman tisi tongo borong bosong bai thangka onek ta tei sanan thanya tin bisi amo je baksudi tongoi tongnai rong ni bagoi sanamo songo next generation ni bai te dara munai song narong ke ba amai tangdi bisir ba ke bai ni soman hai rok jotono hojakai tong tam ni ke tabuk onek sini buri ko tipra juk rong ni bai kha onek buri rok ni bai kha onek risk tam ni kai biang thangmaya kuno ta onek dil chan hamya norong onek ke nai di tam ni ke sin tipra juk buri rok judino oino bosong bai tongoi tong ha ke norong haksal ke tongman ke belai na sanai tam ni ke din sal hamya onek din phai tongo next nini sagobo ao din kalai mano nung judino oino bosong bai kajakhe